ағай бастап кетіп соғысты, бар әлемге шашыратты орысты. Қазаға мал таба алмай, шекараны жаба алмай, сорпа емес ішіп отыр борышты. Володя мен күтеміз деп Иванды, волонтерлар неге сонша қиналды? Үйде студенттер қаңғырып, үй таба алмай мәңгіріп, тасып жатыр Алла сөмке диванда. Алмаймыз. 500 мыңнан беретіндей пәтерді квартирант өлтіріп пе дәкеңді? Ой, әкең. Орыс емес қағынған, пейілдері тарылған, қазақтарды қуған қазақ қатерлі. Қатерлі, қатерлі. Жағдайларды көрдіңдер ме сондағы? Ой, не ойласа? Көрмендер ме? Жоқ. Очередьтер страшны ғой сондағы. Үйіндіге балғандар, үйіндіге балғандар, желімізге қызықпаса болғаны. Қазақстан бізге ыстық мекен ғой, мәңгі бақи соны сүйіп өтем ғой. Үйе! Соғыс тез-тез бітсе екен, даламыздан шықса екен, қорамызға кіріп кеткен бөтен ғой. Ай, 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 шық, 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 шық. Нәкпен шығамайды ау, пробкі бар. Өткенде мұнай қасы. Біздің жақпен шықпай қойды. Мына жақпен шықсын, мына жақпен шықсын. Давай, нәкпен шықпай. Шық, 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 давай. А, мәкпен шықпай.